Mai te aranga mai i te ata, ko te hōiho kei aku whakaaro i ngā wā katoa tae noa ki te wā me haere au ki te moe. Mum. Mai rā anō au e eke hōiho ana. Nā taku pāpā i whānakohia i ana pūkenga mātauranga ki a au. Tikitiki! Mā. Ko Tikitiki tēnei. Um, tapaina taua ingoa nā mai tōku awa, Kahungunu nei. Kei te tangohia au i ana kākahu moe me kī, whakarite i a ia anō mō te, um, kia eke au ki runga i a ia. Ia rā me whakapai i ngā maikuku ki te tiro atu mehemea he toka ki roto, e ōrite ana ki te prickle, ki roto i tētahi o matimati. So me kimi i taua hononga i waenga i a koe me tō hōiho tuatahi ake, i te mea ki te kore taua hononga, ka kore kōrua e E haere tahi ai. Ka tino hono ngā Māori ki te hōiho i te mea ngākau Māori, ngākau tuwhera, ngākau māhaki. Ka tino rongo te hōiho ki ki tērā Māoritanga o roto i ā mātou. Ko taku hiakai mō. Ko taku hiakai mō te Peke taiapa, ka rere ngātahi māua ko tōku hōiho. Ko au te hōiho, ko te hōiho ko au. Kāre au i tino mōhio he aha te aha i te ao whakataetae. I tino mōhio a Jake ki aua momo āhuatanga. Kāre au i paku mōhio ki te aha engari he tino gun a ia ki te pekepeke. Ko au tērā i tino pupuri ki a ia me taku mea atu ki a ia, Kia kaha Jake, kei a koe. Lotte. Kawe taka. He whānau eke hōiho tō mātou whānau. Ia wā ka, ka haere tahi māua ko Pāpā, ko au tēnā e mea atu ki a ia. Kāre koe i te mōhio. Ko ia tēnā. Oh, me kaha koe ki te whakarongo ki au. I haria ia i au. I runga i te hōiho, e tau noa tōku pakeke. Ko ngā wawata ōku kia tuwhera i tētahi pākihi, eke hōiho. Aua tamariki kei te āhua raru haere tō rātou ao. Ko tā te hōiho mahi he, he whakatō i taua kākano.